Sangkan naghahalad kita sa Dios hiton aton pagpasalamat ngan an aton mga intensyon para hin bulahan, mamurayaw ngan mabinungahon nga bag-o nga tuig. Nadangop liwat kita ngadto han Baraan nga Birhen Maria, puno hin pagtapod han iya iroynon nga pagtagad ngan gamhanan nga panabang. Igsarig naton han iya ha hul-os nga kasingkasing ini nga tuig, kaupod hiton aton pagpatapod hin tim-os nga paningkamot ngan paniguro dida han aton pagsubay han dalan han kaupayan ug katalwasan. Our Mass presider is Reverend Father Engelbert H. Cho. Please all stand. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. As ever songs impart, of fields and floods, of hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. Joy rules the world in youth and grace, and makes the nations true. The glorious of his righteousness, and wonder of his love, and wonder of his love, and wonder, and wonder of his love. Joy to the earth, the earth is gone. Receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven, and heaven and nature sing. Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An grasya han aton Ginoo Jesu-Cristo, an paghigugma han Dios, ug an pakig-usa han Espiritu Santo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Mga kabugtoan kan Jesu-Cristo, dida han aton pagsaurog, dida hini nga gab-i, han bihilya han solemnidad ni Maria, Iroy han Dios, aton ig-ampo an bug-os nga kalibutan, labi na kay gintatawag kita yana nga adlaw hin pagtigaman, hin pag-ampo para han kamurayawan ha bug-os nga kalibutan, the World Day of Prayer for Peace. Panginyaw po kita ngadto sa Dios, basi an Espiritu han gugma ug pagpasaylo han Ginoo maghadi ha aton mga kasingkasing, ha aton mga hunahuna, ha aton mga pamilya ug mga katilingban, agod nga magkamay-ada tinuod nga kalinaw nga natikang sa Dios. Ig-ampo naton, labi na aton mga namumuro nga nagugupong tungod han mga magkalain-lain nga mga pagsari nga naabot ha ira mga kinabuhi. Adton mga naatubang hin mga kapurian, sugad man mga kataragman. Ig-ampo gihapon naton an mga nagtuturaw dida han ira pagtuo sa Dios, tungod han ira mga disgusto, ngan sugad man han ira kahiubos han kanan Dios kaburut-on. Aton man gihapon ig-upod dida han aton yana mga pag-ampo an aton tagsa-tagsa nga mga pamilya, mga hinigugma, sugad man an mga tawo nga aton ginaampo. Ig-ampo gihapon naton adton mga diri makakagsaurog han bag-o nga tuig kaupod an ira mga pamilya, adton mga binilanggo, an mga magsakit, labi na nasa ospital, ngan sugad man adton mga nagpapakabuhi, nangangarbaho giupod ngan dinangop ngadto sa Dios pinaagi han Mahal nga Birhen, an ngatanan nga mga nagkamatay na, labi na an mga kalag ha purgatoryo, sugad man an mga pinangingilimtan. Mga kabugtoan ko, ha pag-andam liwat naton pagsaurog hini nga santos nga buhat, panumdoma ug pagpasuli anay naton an aton mga sala. Sa rabat, nagtutubod ako ha kagarawan nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, akon sala, akon dako nga sala. Sanglit nangangamay ako kan Santa Maria Birhen, an mga anghel ngan mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan unta kita han makagarawan nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita ngadto han kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitaas-an. Himaya sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios. Himaya sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios. Dios, pinaagi han pagkaliroy han Maraan nga Birhen Maria, ihinatag nimo han tawo an upa han waray katapusan nga kinabuhi. Nangangamuyo kami nga ipakita mo ha amon an iya makagarahom nga panabang, kay tungod ha iya, natakos kami pagkarawat han tag-iya han kinabuhi, an amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ngan Espiritu Santo buhi naghahadi, Dios sa dayon nga katuigan. Amen. Pagbasa tikang han basahan han mga Numero. Ginsugo han Ginoo hi Moises hin pagsumat kan Aaron ngan han iya mga anak nga kalalakin-an nga gamiton an masunod nga mga pulong ha pagbendisyon han mga tawo han Israel. Bendisyonan ngan mangmuan unta kamo han Ginoo. Magmaluloy-on ngan magmahigugmaon unta ha iyo an Ginoo. Magmaluloy-on unta ha iyo an Ginoo, ngan ihatag unta ha iyo an kamurayaw. Ngan nagsiring an Ginoo, Kon gamiton nira an akon ngaran nga usa nga bendisyon para han mga tawo han Israel, bebendisyonan ko hira. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio, an iyo baton. Magmaluloy-on unta an Dios ha aton, ngan bendisyonan kita. mga taga-Galatia. Mga kabugtoan, han pag-abot na han igo nga panahon, ginpakanhi han Dios an iya kalugaringon nga Anak. Kinanhi hiya usa nga anak hin tunan-on nga iroy, nga nag-ukoy ha ubos han balaod han mga Hudiyo, hin pagtubos ha aton mga sakop han balaod, basi mahimo kita nga mga anak han Dios. Ha pagpakita han nga mga anak kamo niya, ginpakanhi han Dios han aton mga kasingkasing an Espiritu han iya Anak, an Espiritu nga natawag, "Amay, akon Amay." Sanglit, diri na kamo mga urupon, kundi mga anak. Ngan tungod nga mga anak naman kamo niya, mahatag an Dios ha iyo han ngatanan nga iya para han iya mga anak. An pulong han Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. An Ginoo mada ha iyo. Ngan mada man ha imo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan Lucas. Paghimayaon ka, Ginoo. Nagdakmit an mga magmarangno han karnero hin pagkalakat, ngan hin-agian nira hira Maria ug Jose, ngan hinkit-an nira an bata nga hinulid ha pasungan. Han pakakita nira han bata, iginsumat han mga magmarangno an iginsiring han anghel mahitungod ha iya. Nanhipausa an ngatanan nga nagpakabati hini nga iginsumat ha ira han mga magmarangno. Gintipigan ni Maria ini ngatanan nga mga butang, ngan ginpamalandong niya ha iya kasingkasing. Namalik an mga magmarangno ngan nagkakanta hin mga pagdayaw sa Dios tungod han ngatanan nga ira hinbatian ngan hinkit-an. Nahinabo an ngatanan sumala gud han ginsumat ha ira han anghel. Pag-agi han ikawalo ka adlaw, nga amo na an pagtuman han seremonyas hin pagturi han bata, ginngaranan nira nga Jesus, an ngaran nga iginhatag han anghel han waray pa hiya igpapanamkon. Mga kabugtoan, an Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, O Cristo. Layo pagkalingkod. Pero baga makuri pa la maturog, kay baga alas 8 pa pala. Alas 8 pasado pa la. Niyan na kita pakaturog, baga alas 9. Okay na ito. Mga kabugtoan kan Jesucristo, makuri man pagsiring nga Happy New Year, kay ito naton relo, diri nagbibinuwa. Diri pa January 1. Okay? So, diri pa bag-o nga tuig. Naa pa kita inadlaw yana. December 31, alas 8:24 hiton gab-i, 2025. Iba, Sister Monet. So, diri pa kita pwede magsiring nga Happy New Year. Niyan, pag alas 12:01, hala, may hintaplo. Happy New Year! Okay. Ito lugod. Kay New Year na. Diri kalain ito Pasko, Kahuman hiton misa, pwede na kita magsiring nga Merry Christmas. Kay diri kita nadepende hin oras. Nadepende kita han liturhiya nga aton ginsasaurog. Okay? So, diri kita pagdinali nga Happy New Year. Kay niyan pa, waray pa mag-alas 12 una. Mahigugmaon kan Jesucristo, ginsasaurog naton ini nga misa, of course, masiring kita, kay mag-New Year na buwas. Diri kita nagmimisa kay New Year, ha? Nagmimisa kita tungod kay solemnidad han aton mahal nga Iroy, han mahal nga Birhen, Iroy han Dios, yana pagtikang hiton bag-o nga tuig. Di ba? Magin katuman nga para ha aton pagkita, ano, paglantaw naton, sadang kita magsaurog. Kay ano, siyahan, nakalimot ako siguro pagsiring kanina, usa hit aton mga panuyo ini nga misa is an pagpasalamat. Ano ba? Pasalamat kita nga uyag, diri pa kita mga hinumduman. Tama ba? Nga nakikirigta pa kita. Diri kita masiring, "Ano nang kadto kan kuan?" Agi daw. Baga makaradtot na ito, ano? Kay hinumduman ka na la. Sanglit, gabay ka diri manumduman, kay nakikit-an ka pa man yana. Di ba? Pagpasalamat kita nga hapot nga ngatanan nga mga pagsari han yana nga tuig nga matatapos na, kaluoyan la sa Dios, hani pa kita ngatanan. Amen? Amen. Pagpasalamat kita ito. Waray na kita, waray na may mariwa, waray na may magiging binibati, kay ano magpapasalamat ka pa. Simply because, ani pa kita yana, buhi pa kita, ani kita nagkakatitiro, katubangan han altar han Dios, salamat sa Dios. Mga kabugtoan kan Cristo, ikaduha, siguro, usa naton gihapon nga panuyo is, sugad han aton nabatian, aton yana pagpasiuna, aton introduction, aton gintutubyan ngada han mahal nga Birhen, an iya pag-ampo, iya bulig, ini nga maabot nga tuig. Kay ano? Kay hiya amo an diri la Iroy han Dios, kundi Iroy han ngatanan nga katawhan, Iroy han mga Kristiyanos, nanay naton ngatanan. Sanglit baga-baga ito sa nanay, igintutubyan han nanay iton kinabuhi, iton magigin survival hiton bata, dida ha iya siyahan nga mga bulan, siyahan nga mga tuig hit kinabuhi. Tama ba? Gintutubyan ngada han nanay an kabubuwason han bata. Diri kon magdodoktora, kon magmamaestra, kon diri kon mabubuhi nga bata. Sanglit an nanay amo an gintutubyanan. Kay iton tatay, sa kira, diri makakakuan, diri makakapasuso, diri makakapanginano, pero pwede magpakabuhi, pwede magtrabaho para ha pamilya. Kaiba kay hiton nanay. Sanglit kabugtoan kan Cristo, labi na kay ini mga kabataan, pagpasalamat kita, ha, nga gintagan kita kan Mama Mary, nga aton nanay. Kay siring pa man, bisan kon diri naton hiya nakikita pa personally, ayaw la ini pagdinali, no? Ada, ada mahal nga Birhen, kon kita nag-aampo, nagrorosaryo, nagdedebosyon, an mga debosyon kan Mama Mary, ada hiya ha aton, di ba? Ada hiya kon nagmimisa kita, no? Kay diri pwede kita mag-isgot kan Jesus without thinking of His mother. Kaupod naton. Sanglit yana, aanhi ha aton an mahal nga Birhen. An mga mag-aampo kita para ha aton mga nanay. Mag-aampo kita para ha aton nga tanan, para ha mga pamilya. Siguro, it aton iba nga kabugtoan, waray makasimba, kay nabi-busy pag-inanda. Para ano? Di ba? Pagkabagat masiring, di ba, may mga pagpatuo-tuo, na kon ano it imo ginbubuhat it bag-o nga tuig, ayaw pahuta. Kay kon mag-inutang ka it bag-o pa la nga tuig, January 1, ito na imo bug-os nga tuig, madidimalas. Ay, mas dimalas, it January 1, ano it pinakaturong na la kita? Kay mga latok naman kita dida han December 31. Di ba? Dapat January 1, mapatak ka na temprano pa, di ba? Nagtatrabaho ka na, namumuriga, naglilimpyo it balay, baga, di ba? Kay kon pag January 1, kikinaturog ka, kay narahol ka, kay dida December 31, sige na it pagkinurahaw, pagpinabuto, pag-inaringasa, pag-ininom. Wala. Kon dayon, malas na, ano, kumbaga, pero diri kita nagsusugad didto, ano, kabugtoan kan Cristo. Waray kita tinatawag nga good luck, bad luck, swerte, buenas. Di ba? Nag-iisang kamo, labi na dinhi ha Arado, kay may nila putasan nga harani la, no? Pero kanina, damo adto, yana nga gab-i, maluoy an Diyos, gutiay na la, labot la iton pungtan, pamati ko mas doon, sa may diri baga maayo. Pero an iba nga prutas, pagka nagtikaguti, no, nakita ko, kanina, nabuki ito, mangga yana, baga nahubas na, karag signo, nahahalin. Mga hinigugma kan Kristo, again, siguro, nadangog kita hiton aton mga mata. Mao pa ito kon nag-New Year, nadamo an aton lamisa, damo an mga sulod, pagkaon. Dati kon kabugtoan kan Kristo, mga baray na nito nga hubad. Okay. Di ba, ikaw na la waray nag-aro, di ba? Waray ka pa problema, mao pa ito kakaturog. Di ba, di mo makakaon yana nga tanan. Sige daw, ini makakaubusan ito sa kapsipit, saging, no? Mga kabataan, nagpurustay kita, makakaubos hin tulo nga sangkis, upat nga atis, 10 nga lansones. Kay may ka pa, sino ka pa nagtawag niyan nga alauna? Di ba? Diri maupay hin tubig. Kay ulo na hin tiyan, sino ka pa, ulo hin ulo. So, amo na lagi ito. Basta, ito naton pag-andam, diri sugadan kanan mahal nga Birhen. Siring ha aton ni San Lucas, ano an ginbuhat han mahal nga Birhen? Dida niya pakapamalandong ini nga tanan, an tanan nga natatabo. Nabatian niya, nakit-an niya, iya na-eksperyensyahan. Ano an siring ni San Lucas? Gintipigan ni Maria ini nga tanan nga mga butang. Ngan ano pa? Iya ginpamalandungan ha iya kasingkasing. Sa aton kabugtoan, diri rason nga magigin masulub-on. May-ada ito, di ba? May-ada ko gin-text kanina nga amon kilala. Diri kuno maupay iya yana New Year. Kay ano? Kay waray kuno niya spaghetti. Ano, siya, balik na di. Kailangan mo din 3 ka kilo pa di. Tatapalon na ko ini nga spaghetti hon para sa kamalipay. Aw, kay karang spaghetti la ngay-an ini yana. Di ba? It kalipay, spaghetti la it katumbas. Yay. Kabarato siguro, kumbaga, mga manla. Di ba? Diri kami malipayon kay waray kami yana makabiko. Liwat. Di man kami ito mapa-40. Di ba? Ano kita yung kalisa, Ginoo ko. Kun hindi yung pagkakatarangkuan, slice bread la ni mantikilya, salamat sa Diyos. Di ba? Kay nakita pa kamo it bag-o nga tuig. Diri nakikita na it tuig, ano? Pero iyo baga na-eksperyensyahan tungod it oras. Di ba? Pamalandungi naton, kabugtoan kan Kristo, aton kasingkasing nga hunahuna. Nga inabot kita hini nga takna, yana nga adlaw, yana nga gab-i, nga buyag it aton kinabuhi, it aton pamahongpahong, it aton mga disposisyon, por lo menos, aada hin pagpasalamat. Di ba? Kay mahal nga Birhen, nagsisiring ha aton, ayaw kita paghukoy dida hin kalibutan nga diri kita maaram nga ginakilala. We have to live the reality. Di ba? Ayaw kita pagsiring, ayaw kita pagkadto didto kay maraksot didto, diri kita maupay. Kay diri man kita nagpermi kita nagpapakamaupay. May-ada man tanaw nga maabot it maraksot gihapon. Ikarat-an, di ba? Sanglit, nasiring an mahal nga Birhen, pamalandungi naton. Ha aton kasingkasing nga hunahuna, may kinabuhi, may kaupayan, may karat-an, may lamrag, may kasisidman, may-ada kahitas-an, may-ada diri pagbubuhayan, may kinabuhi, diri permanente. Di ba? Maabot iton kinabuhi, iton adi pa igbaw, niyan adto ka na la pa ubos. Tikang ka ubos, makadi ka na la pa igbaw. Di ba? Ano an ginbuhat han mga kapastoresan? Matapos adto nga aton nabasahan. Nasiring dida hi San Lucas, an mga magmarangno han karnero nga binmati han istorya na ngan la ha ira han mga nagpakakita han mga anghel, pati an nagpakakita, waray hira hunong hin pagpinasalamat, pagdinayaw sa Dios. Aleluya, aleluya! Nakabati na kami han maupay nga sumat. Ginsumatan na kami nga adi na, natawo na an aton katalwasan. Di ba, amo iton rason kon kay ano nga nagsasaurog kita hin Pasko? Siring aton, dida iton aton ikaduha nga pagbasa ni San Pablo ngadto han mga taga-Galacia, magpasalamat kita kay ano? Kay ginhatag ha aton han Amay an iya nag-uusaan la nga Anak. Ginhatag ha aton han Dios an iya Anak. Basi ano? Basi kita mahimo nga anak dida han Anak. Ngan tungod kay mga anak na kita, dida han Anak, nga hi Jesu-Cristo, makakasiring na kita nga Amay ngadto han Dios. Kay ano? Kay makadi naman ha aton an Espiritu hito nga anak han Amay. Nga amo it aton yana naeksperyensyahan. Kay ano nga nag-aampo ka? Nakakag-ampo ka? Kay ano nga natuod ka nga it pag-ampo may gahom? Because it nag-aampo, anak han Dios. Kay ano nga anak ka man han Dios? Kay natawo an Anak han Dios, nahimo nga sugad ha aton. Basi kita makaanggid han iya pagka-Dios, siring ni San Pablo, kay kon makaanggid na kita han pagka-Dios han aton Ginoo Jesu-Cristo, may kapas kita pagsiring ngadto han Ginoo, Amay. Ngan an Ginoo, an Dios, diri pwede diri sumiplat ha aton. Kay ano? Kay natawag ha iya, iya anak. Naintindihan naton? Ano, nalipong na kamo, kay makakuya ko anay, baga, pati siya pa ko, nagkasuka, no? Nagminakan, di ba? Kay nalilipong niya pa ko. Pero amo ito kamatuoran, di ba? Kabugtoan ko kan Cristo. Hi Jesus, nahimo nga tawo, basi an tawo, diri na maghunahuna nga marayo an Dios ha iya. An Dios, harani ngay-an. Kay ano? Kay an Dios, nahimo nga sugad ha aton. Amo ini it pinamalangdongan han Mahal nga Birhen. Waray gad ako sumati niya, no? Pero pag-ako pagkita, amo ini it iya eksperyensya. Kabugtoan ko kan Cristo, nga dapat siguro, kita ngatanan hito, may-ada hito nga hibaro, no? An Dios diri harayo. Ngaran kay may problema, ano man kalagsingan hito, an Dios diri naada ha imo. Ayaw, diri. Bisan ngani an aton Ginoong Jesu-Cristo, Ginoo, aw Amay, kay ano nga ginbayaan mo ako? Pero nakasiring hiya, aw anay, mati pa naman, wala bayai. Di ba? Sanglit simiring hiya, hi imo mga kamot, itinutubyan ko an akon espiritu. Siguro, mga hinigugma, amo it aton tuig nga maabot na liwat 2026. Ayaw kita pangangaroy. Sana, yana nga 2026, di na kita masasakit. Uy, yana, di ka na masasakit. Balik ka man estatwa. Di ba? Bisan estatwa, nababari. Asya pa ba ikaw, matawo ka la. Sana yana nga 2026, damo pa nga mga grasya it umabot. Ano, mati karuyag, may-ada ka naman asawa, di ba? May-ada ka na mga anak, ano pa it karuyag, di ba? Kay para ha aton, it idea hit bag-o nga tuig is dapat mahuhura kita hin mga kun ano la aton ginaaro. Baka di na naton pwede yan, di ba? Ito aton bag-o nga tuig, diri pag-idinadamuan, kun diri pag-iban. Mag-iban la nga tuig. It ak mga kaaway, amo la gihap. Iban-ibanan ko daw. Kay baga, it ak listahan, mabug-at na, no? So, ganun talaga dito, di ba? Bag-o nga tuig, it ak sakit, adi la gihapon, anay daw. An adi nga naglabay nga tuig, an ak sakit, ginrereklamo ko. Siguro yana nga tuig, igaampo ko ini nga akon sakit. Gihimuon ko ini nga paagi, pagtalwas sa akon pamilya. Di ba? Nga iton akon mga problema, bisan kon nagpapabilin la gihap, dapat maupay unta kon yana nga tuig, tagan ako hin mas makusog nga kadasig ha akon kasingkasing, Ginoo. Di ba? Kay sa di kita maaram umaro. Maaram kita pumarawat, di kita maaram umatag. Tama ba? Maaram kita magginakan, di kita maaram mamati. No? Amo ini it karuyag sidngon hit Mahal nga Birhen, dida it iya pamalandong. Nga hiya, iroy han Dios, kay hiya, iroy naton ngatanan. Sanglit iton Kapaskuhan, nga diri pa natatapos, sunod pa nga semana, mga hinigugma ko kan Cristo, nagtatawag ha aton. Ano an siring ha aton dida han first reading, dida han basahan han mga Numero? An blessing ini nga gintutdo han Dios ngadto kan Moises, nga iya igtututdo ngadto kan Aaron. Ano an usa han mensahe ini nga blessing? Nasiring an Dios ngadto kan Moises, nga dida it iyo bendisyon, dida ini nga bendisyon, masiring ka: Bendisyonan ngan mangnoan unta kamo han Ginoo, magmaluloy-on ngan magmahigugmaon unta ha iyo an Ginoo, ngan katapusan, ihatag unta ha iyo an kamurayaw. Waray gud pagsiring dida han pag-ampo nga mawara na an iyo mga problema, mahanaw na an iyo mga kaaway, maubos pa kamo mga balatian, pero mam-uan unta kamo han Ginoo. Magpipinakasasala ka la gihap, sanglit magin mapinasayloon la unta gihapon ha imo an Ginoo. Ngan makikinahurok-hurok ka la gihap, sanglit tagan ka unta, tagan ka pa unta pirmi hin kamurayaw. Di ba? Mga kabugtoan, aton pagpadayon ini nga aton yana Santos nga Misa, dangop kita ngadto sa Dios pinaagi han Mahal nga Birhen nga waray mahadlok pag-atubang han kamatuoran kon ano an realidad han kinabuhi. Nagin nanay hiya han Dios, pero waray hiya magin prinsesa. Di ba? Hiya an ginpili, kaupod ni Señor San Jose, nga magmangno han Anak han Dios, pero waray hira tagi hin sarakyan. Pinapagbaktas pa hira, pinapagsakay pa hira hin hayop. Di ba? Hira an Sagrada Familia, pero kadamo hin duro han ira pagsarig nga gin-atubang. Mga hinigugma ko kan Cristo, hinaot unta, yana nga 2026. Pagwaray na naton Jubilee year, natapos na. Pero sana, ini nga 2026, diri kita magdepende hiton mga hurog-hurog la. Diri kita dumepende hiton mga numero, siring pa it iba, mga bituon. Madepende kita han Dios. Masarig kita han Dios. Magtutubyan kita hit aton kinabuhi ngadto sa Dios, kay sugad kan Maria, pagbuhatan niya hini nga tanan, nakaintindi hiya, dida niya pakaintindi, hiya ginkarawat, dida niya pagkarawat, hiya an gintagan han Dios han ngatanan nga bendisyon. Mga kabugtoan ko kan Cristo, an bendisyon han Dios aada na ha aton, ginhatag na ha aton, dudugnan na la iton niya. Matikang kita han bendisyon han aton pagtuo. Magsusunod na ito nga tanan, an bendisyon han aton mabaskog nga kasingkasing nga hunahuna, pag-atubang, pagkarawat han ngatanan nga ihahatag ha aton han Dios. Kay kon ano an ihatag han Dios ha aton, ngan aton karawaton, ini ngatanan aton ini mabalik ngadto ha iya pag-abot hit panahon, kon matubang na kita ha iya didto ha iya ginharian. Amen. Amen. Alayon pagpatugdon. Alayon kita pagtug-an han aton pagtuo, pinaagi hin pagsiring, Natuo ako han Dios Amay nga Makagagahom, Magburuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesucristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga ginpalangkaw han Espiritu Santo, ginpaanak ni Birhen Maria, ginsakit han nasog ni Poncio Pilato, ginraysang ha krus, namatay, ginlubong, ginlusad ha kahiladman, han ikatulo nga adlaw nabuhi liwat, sinakay ha langit, nalingkod han tuo han Amay. Mabalik nga paghukom han mga buhi ug han mga patay. Natuo ako han Espiritu Santo, han Santa Iglesia Katolika, han pagkaanggitan han mga santos, han pagpatawad han mga sala, han pagkabuhi han mga lawas, ug han kinabuhi nga dayon. Amen. Amen. Pag-ampo kita ha aton Ginoo ha pagtikang hini nga bag-o nga tuig, ngan ha ubos han panabang ni Maria, Iroy han Dios, huraon unta kita niya han iya bendisyon ug kaupayan. Siring kita ha iya dida han aton mga pagbaton, Ginoo, ikaw an amon paglaom. Ginoo, ikaw an amon paglaom. Tungod han mga tinubyanan han aton santos ug katoliko nga simbahan, an Santo Papa, kaobispohan, kapadian, ug mga diakono, nga sugad kan Maria, ngan dida han iroynon niya nga panalipod, dayuday dasigon hira ha pag-alagad han Dios. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ginoo, ikaw an amon paglaom. Tungod han mga nanungulo ha aton gobyerno ug katilingban, nga ini nga bag-o nga tuig magdara ha ira ug han ira mga ginsasakupan hin kauswagan ug damo nga kaupayan. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ginoo, ikaw an amon paglaom. Tungod han mga biktima hin diro-dalain nga mga kasamok ug pag-antos, ngan adton mga nawawarayan hin paglaom ha kinabuhi, pinaagi han panabang han Mahal nga Birhen, dumangop hira ngadto han Dios ngan umabat han ira dayuday nga pagpaura. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ginoo, ikaw na an amon paglaom. Tungod hadtong nahuhulog bahin han ira kabugwason yana nga tuig, nga pun-on an ira mga kasingkasing hin paglaom, ngan kumarawat hira han bulig nga ira ginkikinahanglan tikang han ira igkasitawo. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ginoo, amon paglaom. Tungod man liwat han ngatanan nga naghihingyap hin bag-o nga kinabuhi ug gawi, nga dasigon hira ha kul-os nga pagtapod han grasya han Dios ngan ha tim-os nga pagdangop kan Maria Santisima. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ginoo, amon paglaom. Dungga ini an amon mga pangamuyo, langitnon nga Amay, ngan patunagan ngan pangarama han amon mga kasingkasing nga naghihingyap hin mga kaupayan nga ikaw gud la an pagtitikangan. Pinaagi kan Jesucristo, amon Ginoo. Amen. Amen. All ye people, joyful and triumphant, O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the Kabugtoan, mag-ampo kamo nga ini an aton halad karawton han Dios Amay nga Makagagahom. Karawata, Ginoo, an mga halad tikang ha imo kamot, ha pagdayaw, ha paghimaya han iya ngaran, han kapulisan, han kaupayan han bug-os nga simbahan. O Dios, diri ka la nagtitikang, kundi nagpapadayon ka paghingpit han maupay nga buhat. Ihatag ha amon, kami nga nagsasaurog nga malipayon ngan kan Maria pagkairoy han Dios, nga tumanon namon an buhat hin pagtalwas, tikang ha tinikangan tubtob ha katapusan. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. An Ginoo maada ha iyo. Bayawa niyo mga kasingkasing. Ginabayaw namon ngadto han Ginoo. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay ug sadang iya pasalamatan. Amay nga Makagagahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo dida hini nga pagsaurog han pagkairoy han Baraan nga Maria Birhen ha gihapon. Tungod han gahom han Espiritu Santo, nagpanamkon hiya han imo bugtong nga Anak, ngan dida han kinaiya han iya pagkauray, ginpakita han hiya ha kalibutan an waray katapusan nga kapawa, hi Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Pinaagi ha iya an kaangelesan ug an kagamhanan ha langit, nagdadayaw ug nagsisimba han imo himaya, ngan amon tingog mahitampo unta han iya awit hin waray hunong nga pagsiring. Dios han kagamhanan, puno an langit ug tuna han imo himaya. Hosana, Hosana, Hosana ha kahitasan. Daygon hiya nga nakanhi ha ngaran han Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana ha kahitasan. Santos ka nga gayod, Ginoo, burabod han tanan nga kahingpitan, sanuhid nangangamuyo kami, palusad mo an imo Espiritu, basi hiya santuson ini nga mga halad, ngan tungod ha amon, mahimong nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya itubyan ha kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay ngan nagpasalamat ha imo. Iya ginpinitpinit, ihinatag han iya mga tinun-an ngan nagsiring, Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis ngan nagpasalamat liwat ha imo, ihinatag niya han iya mga tinun-an ngan nagsiring, Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uulan tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. Nakaon ko hini nga tinapay, ngan nainom hini nga irimnan. Ginpapasangyaw namon an imo kamatayon, Ginoo Jesu-Cristo, tubtob han imo pagbalik nga mahimayaon. An pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginhahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Ha pagpasalamat pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang o pag-ataman ha imo. Nangangamay kami ha imo nga kami ngatanan nga nagsasasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdomi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan. Ngan himpita hiya dida ha paghihigugmaay, upod kan Leo amon Santo Papa, ug kan John amon Obispo, ug kan ngatanan nga hinarawat han sakramento han orden. Hinumdomi liwat an amon mga kabugtoan nga pinmahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasudla hira ug an ngatanan nga mga minatay ngada han kapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaambit han kinabuhi nga dayon. Upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy sa Dios, han baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostoles, kan San Francisco, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo ha ngatanan nga katuigan, itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, Makatarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Upod hin pagtakot sa Dios nga nagpapakaon ha aton ha panahon hin panginahanglan, mag-ampo kita sugad han gintutdo ni Jesus ha aton. Makumulga ka, day. Makumulga ka na. Kumulga ba? Amay namon, aada ka ha mga langit, patuyawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo kabubut-on dinhi ha tuna, sugad man ha langit. Tagan mo kami niyan. Patawadon mo an amon mga sala, sugad han pagpatawad namon han nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdad-on han mga panulan, kundi bawia kami han mga kadautan. Bawia kami, Ginoo, ha ngatanan nga kalat-an. Tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han kahawa han imo kamaluluy-on, dayuday mahigawas kami han sala, ngan matalwas kami ha ngatanan nga kasamokan, samtang malipayon kami nga nagpapahulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostoles, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan, ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi ha dayon nga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo ngatanan. Yana, ipakita ta nga an kamurayaw naghahadi dinhi ha aton. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, baraan aton gintatawag ngada han panihapon han Kordero. Ginoo, diri ako karapat nga magpadaog ha imo, kundi pagluwas nga pulong ngan maupay ako. Uy, kahusay, oh. Natatakot na, oh. Ka-YouTube ini. Hindi ka joke. Night, holy night, all is calm, all is bright. Come, gentle Virgin Mother and Child. Mag-ampo kita. Amon kinakarawat nga kalipayon, Ginoo, ini nga langitnon nga sakramento, nangangamuyo kami nga iaguman namon an kinabuhi nga dayon, ngan ikalipay namon in pagtug-an nga hi Maria Birhen sa gihapon amo an iroy han imo Anak, ug iroy man liwat han simbahan, pinaagi kan Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Okay, magabi, Sir Padre, in behalf of our community, Sister Francis Alinso, ngan hin Laverna Sisters, damo-damo nga salamat han iyo pagtambong dinhi nga dako kaupay nga pista han aton mahal nga Birhen. Birhen han Iroy, El Iroy ni Cristo. Ngan, dinano dinhi siring pa ni Padre nga diri pa man New Year, pasalamat kita han mga grasya nga aton nakarawat. Grasya han pagka, grasya han community, grasya han pamilya, ngan grasya han pagkapadi kan Father Monte. Ngan nagpapasalamat liwat han dida han mahal nga Birhen nga kon diin pinaagi han iya fiat, damo-damo nga salamat han iya grasya nga nahatag ha aton, labi na ha amon nga community. Nga kon diin hiya kanunay an naggigiya ha amon, amon adlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na ha amon gindaradara nga fiat. We are the handmaids of the Lord. Ngan ikaduha, pasalamat han Ginoo nga maupay an panahon. Ngan pasalamat nga kon diin ini hi Father Bong dida hadton, Padre, dida hadton ordination na sa niya makadto kuno ha Manila. Tungod han iya gugma ha aton dinhi, umuli hiya kanina siguro alas 6. Para la makaabot hini nga alas 8. Permanente hiya available kon insisiring namon kay diri ini hiya nabaribat tungod hini iya paghigugma hin tawo dinhi ha bug-os nga Maliro. Padre, damo nga salamat. Ngan damo nga salamat han nanimba. Yana nga, pero baga gamay la kita yana. Ngan in aton liwat mass sponsor nga hi Rhoda Familiar, Marlene Basilan and Christy Basilan, and Cassie Malaika Libres, nga kon diin hira an aton sponsor han misa. Ha iyo ngatanan, damo-damo nga salamat. Ngan maupay nga gab-i, diri anay Happy New Year. Salamat. Pwede man, sister, sa advance Happy New Year. Yeah, oo, tama. Kay di naman kita makikirig tanan alas 12, kay katuspok na ito naton. Katuspok. Advance Happy New Year ha iyo ngatanan, ha, mga kabugtoan ko kan Jesucristo. Thank you, Father. Ayan pa, okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Sige, layo na pagkatugdaw. Ito pa rin, Sister Beth, kuwan. Magsasabi ka, di ba? Magsasabi ka. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et plaintes in hac lacrima Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam ut dignum fidet habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da ut cuius commemoratione laetamur eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Dala iyo niyugpo an iyo ulo para bendisyon han Dios. An aton ibabaton. Amen. An Dios, nga pinaagi han bata nga natawo dida han Birhen Maria, nagtalwas han katawhan, maghura unta ha iyo hin mga bendisyon. Amen. Dayuday, maglipay unta kamo dida han mahigugmaon nga panalipod ni Maria, nga nagdara ha aton han tag-iya han kinabuhi. Amen. Kamo nga nagkakatitirok ha pagpasidungog han mahal nga Birhen, makatagamtam unta han espirituhanon nga kalipay ug langitnon nga mga upa. Amen. Ngan an bendisyon han Makagaraom nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo, umunsad ngada ha iyo ngan pumabilin ha kadayunan. Amen. Kadto na kamo nga mamurayawon, paghigugma ug pag-ataman han Ginoo. Salamat sa Dios. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Maupay nga gab-i ngan advance Happy New Year ha aton ngatanan. Maupay man. Happy New Year. Happy New Year. Sa among mga pagbati, among